Anya laki din! Madama ti klasik, apay ayang awag kang awag. Manang, nabasam ka di gay text ko kun ka. Awan tinabasak, jak masango ti agbasa-basa iti text. At da imbagak igay text ko, manang. Ibagamon, tani, madama ti exam mi. Kunak igay text ka, nga umayak aglaba ti bado yaw. O may kaagla bakit amumat nga adda washing machine mi nga automatic? Sige mutin amanang, awan igatang ko itigatas ni Mimi. Anya, awan igatang mo. Anya nga itararamidan nila kay mo. Awan manang. Anya nga awan, dandanikan aganak. Saan nga agtrabaho, jay asawam? Basta umayak manang. Umayak aglaba inton bigat. Isaganam dagiti lalabaan, talabaak amin. Anya? Anya ti kunam, labaan ni Lina dagiti murengya. Wen kano nanang, imawag kanyak kabayatan ti panangisurok. Ket no nagado ti miskul na, kasapulan na siguro at talaga ti kwarta. Aday ta, nag-text manen. Mabiit lang ang tabasaag ti text na. Ay, kaasimot dayjay akabsat mo, anak ko. Ay nananang, awan ka no ti bagasda. Unay mo't day ta panagbiagdan. Anya laangan nga iter aramidan di asawa na. Day tama ti sinaludsod ko kankwana. Kahit san ngagtrab-trabaho, awan nga taa. Kano nagbabasit dagiti doang anak da. Aganak tupay ni Lina. Kasanunton nga iti panagbiagda. Ay, ala, replyak man laangan. Ibagak nga umay aglaba inton bigat, tanayunak jay tangdan na. Ala, ibagam nga umay to ijay balay, tamang tedak iti bagas nga isa ang da. Unay ket apa nagbiagdaytan. Usaram day ta washing machine. Apay ngay nga aggal-gal-gal ka dita. Amangan no di naktangdanan, no usarak day ti washing machine manang. Ay na, ipisok mo amin ng dita washing machine. Taumay ka dito'y kusina, tamangan ta. Adda cake dito'y. Adda spaghetti. Balkutom latan amanang, tapasarabok to kadagiti anak ko. Ay, nakakaasila una yun ay ati panagbiag mo. Umay ka pa'y makilablaban. Awan kwartami manang. Ibaon mo nga nila kay mo ngagtrabaho. Ni manang mutan, agungat manan. Marurudak ngamin, tabaybayan na kayon sa mutan nga agina. Agbirok pa'y laang ay ti trabaho na. Kat, kaanon to ang makabirok? Nagado ti pagtrabahuan dita. Ibaon mo ang mapanagkonstruksyon, wano ag karpintero. Nagado ti agkasapulan iti karpintero dita. Nasakit ka no ti bukot na no ag construction. Ay kat mapan ag karpintero Di na kanumot amo tag karpintero. Mekaniko ngay, amo na tagtarimaan iti lugan. Di nantupay amo tag maniha. Day tantukit din ag tarimaan. Kat kasano ngayon ti panagbiagyaw, no awan lakit din ti amo nang aramiden di asawam. Nanang, adda. Nasaya at tadimagas ka, anak ko. Umay ko alaay di bagas nga imbaga ni manang itad na kanya. Ala, umunag ka pa'y muta, tagmerienda ka. Agap apura ka man na pumanaw. Sige, agawid ako nanang. Tani agluto akpay iti pangrabyan may. Di gusak pa'y dagiti ubeng. Anya nga itar aramiden nila kay Mau. No saan na maaramid dagita. Kat awan siya mo trabaho na. Nilakay ko man ang tinalagip yaw. Katanya ngay nga raw. Anya ti Serbina nagasawa kayaw. No saan na ka matulungan. Tultulungan nakmat. Kano ka nga aganak? Talo abulan pa'y. Ador nung yaw. Awan nga rod nanang. Ay na, kasanungay ita. Ibaon mo ang agtrabaho di asawam. Uy, nanang, ibagak. Sige, irwaryo nga rodin ajay bagas, tagawid agaw. Jay merinda, isupot yumutan. Tapasarabok to kadagiti anak ko.
Darasan mo ti agluto tama bisina kon. Mabit lang Tanay sumakdo ak pa iti pagdigos dagiti ubeng. Sika kumamatan at agluta. Awan mat aramida. Agluto ka ki din. Itaya pa mabisin. Nagadua sa umon. Anay ko. Na, Anay. apay nga gan anay ka? Agsikal matantoy dyan ko. Oho, saan ka pa nga ganak? Pambar mula dayta. Ingkagluto! Nakitak ni Lina, mapan ka no agpa-check up. Ay na, agmay-may saan na pan nagpa-check up. Di man la kinuyog jay sadot nga asawa na. Anya kati pa nagsasaumon asadot mo tay? Talaga mo't asadot. Masikog jay asawa na. Isupay lang tagbirok itilamutan na. Ne, kunak man no agtrab-trabaho ni Jack iti construction. Di na kaya tamasadot. Unay mo tan? Kat no talon ton ti anak da. Isu nga rudday ta itakat. No kaano a dumakdakkel ti pamilyada. Isumat ti panagbalin na asadot. Nanggiwi mo sentimangal. Dinigwa na karnet baka ko naman. Igo pa kamante di ko. Jack, Di naman disturbo namang man, sika? unay kamatan. Naibos mo di sa nga kaldero nga inapol. Di ka pa'y napsaw. Sikan to mga minto nagbasit tin lutom. Saan kami pa'y anangan ka dagiti ubeng? Di agluto kan tumanan. Kasta unay yung tilingat mo. Punasam mo't aday talingat mo. Agtad-tad-tadan. Ay, punasan man kayo di bakat. Naglayang kamatan. Ha? Inibus mo lang arudan timakan. Pagpunasan nakpay itilingat mo. Nagasang. Nagmet, tigasang ti sili. Sili man pa'y bakat. Payawat mo amin. Anya ka lakit din. Bakit? Inton bigat, kasti man ang tisidan, Inutang ko lang day takar ni tibaka. Makabulan ko abayadan. Mayat, ti karne ti baka sidan kay. Kalpasan naman agilad na tao ng agmalmalam. Apaw, mayat abiyag. Si kansama ti bagbagada. Amanugang asalaagling at numangan. Ha? Nagrega lakit din ayate agora iti tricycle pagluganan nga agudong. Ay nakaslasan kamot anairwam. Nagtrabahon tumat ngamin nila kay ko. Itulod na tako maijay tiyendaan nanang. Aday tan jet tricycle para umaw. Para! Sa dino ti papanan yaw? Ijay tiyendaan, tata. Ijay man purok sa ice. Anya purok sa is. Kunak amapantapay bisitaan ni Lina. Mailiwak kadagiti apukaw. Mapantamaki tiyenda nanang. Nakaigam ta iti basket. Mapantabisitaan ni Lina. Takitaan taman no anya ter aramidin nila kay na ije balayda. Malaintan anak kaw. Ay na, ni nanang atalaga. Tila pampanunutan na. Agin inayad ta. Tapno saan da ta makita. Siripon ta dito'y ridaw da. Nuan niya ti mapaspasamak di taunag ti pagtaengan da. Masapol nga isekreto tapay. Ay katun na. Nuam mo ni Jack nga umayta. Di aging gagagat taon. Sige man laangan. Sikat ti umuna nga agsirip dito'y ridaw da. Imbagkit di taadadakkel nga abot dito'y ridaw da. Siyak ti umuna nga agsirip di ta ridaw da. Oh, anya nga'y tinakitam nanang. Kunakun ka. Nakailad laeng ni Jack ngagbuybuya ititibay. Anya nga'y tararamidan ni Lina. Na, awan mat di taon nagtibalay da ni Lina. Ay sus, agsangitan dagiti apukaw. Mabisinda siguro na. Na, aday mawag kini Jack. Na, sinong batan na? Siyak man timang sirip. Ay sus, addan samot babae ti loko amanugang ka. Ay nananang tilay bagbagamot. Siripom ngamin nan kita akman. Addan sang agpaiso. Ay na, kasta unay tiragsak na.
Kastalatan ti aramiden na ngayon daw. Nakauldag laeng agbuybuya iti TV. Wan manang. Di na pa'y maasikaso nga awiren met dagiti anak yo. Sadot nga ron. Kat kasano ka nga Anya ka sana. Awan manen ati isa ang miinton madamdama. Mapanak manen umutang dita kaaruba mi ang kantina. Nakababain una yun, anak ko. Utang ka lang nga utang. Anya ngay nga rod nanang. Awan met ko kwartame. Adda babae day ta asawam, Lina. Di mo met ibagati kas na amana. Kat no masikugak. Day ta nga rod kat. Masikog ka. Naynayunan na kan. Awan lang nga rodin trabaho na. Agbabae pa'y. Ay namanang. Anya lakit din tigasat ka. Itid mun aje panyum dita tapagpunas na itilwana. Oh, adto'y titisyo. Nagsakit ti bukot ko. Aglablabay di likod ti balayme. Apay asikapay lang amin ti aglaba. Nilakay mo nga Umawawatak itilaba ka manang. Tapno at day gatang may tikanan may. Ay, una yun, anak ko. Kitain nyo man. Nasugat-sugat ti imak gapoy ti kalalabak. Jakmat kaya't ti dumawat aka na yun kada kayo. Gaputa. Tanya, Tama ba inak kada kayo kininanang? malahos to daytan. Pagtungtungtungan mi kinimanang mo, no kasanuda ka matulungan. Ay na, no nag-eskwela ka kumaidi, profesor ka kumamot itan akas kanya. Agbababawi ak nga ron manang. No maisublik la ko mati na palabas. Lakay, umay naktuman alaan inton madamdama ija eskwelaan. Adda pa panam? Mapan kuman bayadan jay health insurance ni Lina. Tani, dandani aganakan. Anya? Sikat agbayad? Sus, naglaing mo tan di asawa na. Ay na, awan ti mauray mo iti kasya tao. Nasken ama obligang agtrabaho. Hay, jakman amukin ni Lina. No apay abaybayan nang agsadot-sadot di asawa na. No nalaing apumutot, kasjay kumamot ti kinalaing nang agbirok. Anya lakit din ti kasta aklase ti tao. Naggrocery akaw na nakaw. May sakaban abagas ti ginatang kaw para kada kayo kadagiti apo kaw. Na, apay nga'y tagsangit ka manon. Mababainak ngamin kada kayo kinimanang nanang. San aron bang aramidan nyo kanyak daytoy? Taddan bukod ko a pamilya, kan maysa. Bakit kayo nanang? Rumbang ko mga usaram ti kwartam. Enjoyam ati pa nag-retire mo. Ay, kadakal mo ti retirement pa'y kas maestra iday. Sinurot ko lang kuman idi ti balakad mo nga gadalak nanang. Nakitarayak tumat ngamin kin ni Jack. Impagarup ko responsable nga asawa. Saan matgayam? Ita agbababawi ako. Dayta ti resibo di binayadak nga health insurance mo. Ay na, agyaman manang ko. Kat, anya ti planom ita. No makaanakak, ituloy ko at ag-eskwela. Idi pa'y lang nga ibagbagak daytaken ka. Ngam di nakmat ngamin patpat yan. Agbalinak tumot akasken ka manang. An-anusak nga ilupas ti panagadal ko para kadagiti anak ko. Kunak man no ibagam aparakin ni Jack, tamakaungetak ka talaga. Awan ti masakbayam iti day tamanugang asadot. Lina! Lina! Agluto kan, tamabisina kon. Agluto ka iti kanam. Ha? Nagdakkelan tabagim. Nakailad ka lang dita. Naa, apay akas na ti managsasaom. Kaya't mo ta isukat ka. Adu di ta ti babae amang kamkamat kanya. Di sukat naklang. Anya? Uray pa'y mano. Apay, tikunam, sangitan ka. Ay saanan, Jack? Nalpasan ang nagbalinak amartir kan ka. Pumanaw ka no kayat mo. Agbiag kami nga agina. Uray awan ka. Bueno, papagayam,
Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Trining! Ada ka mo na dito bangkag mo? Wen amare, agpurpurusak iti bunga tinateng nga ilako. Agmalmalam ka dita nakabilag. Ay nasapay nakabudpud ti panawen. Adamot ka lugong ko. Ibagam ngamin kanila kay mo at tulungan na ka. Adamanen ijay amakiin-inom ka dagiti barkada na. Ay, umay ka. Makiistorya ka kada kami ije kantina. Ay na mare, inton maminsan laangan. Ay na di kanto pa'y umay. Tunggal lumabas ka. Adalat ta susuon mo a basket. Lakok dagijay mare. No addala ko mawayak, umayak mat makiin ni istorya kada kayong Nakita yun ni Trining alam mabas iti kalsada na napasita. Ay na nakasusuon mo't iti labba. Mapansamanan agisursur iti nateng alako na. Nagdadakil lagi ti rangyad ti mukod na. Nagpupuskol laki din ay ti rangyad dayja at tao. Kasano asaan nga agrangyad. Kat agmalmalam ngamin ijay bangkag. Dinsa ngamin tultulungan nila kay na. Kano agwarwaras ti damag dito lugar tayo nga ada kano babae nila kay na. Kayat mo asawan. Insukat nan ni Trinay. Aywan! Sino nga yung ngamin ti makaanos ang makidin na kini Trining? Bakit ang langaro din tilanganan? Saan pa yung agbugbog ko iti saka na? Ay si Kamag. Aywan gayam sa dinungay ti papanam. Siyempre, mapanak iti parlor ko. Kaya nagpalinis akto matil na karigati kakadwa ka baklos. Ay na, jak kaya takarangrang yan ti sakak si ka, nana. Nagtyosi kaya akitain. Lito na kay, malamin. Ay, di na man nararakupan na kasta si ka, Trining. Oh, Malamin na nga ron. una yung nagkirasang laki di mo day tadapan mo na ya. Di man isagid-sagid dito yung sakak takas laak maliliya. Sila pangasaan, oh. Ay sus, apay ngay, tanagpaigid ka matan. Arakupan ka laong. Ay, ijaya kong sala sa maturog, oh. Ado tilamok ijay. Ay, uray. Ano usak ijayain, oh. Kaysa di malilihat isakak. Nakaw. Natang! Gumatang kayo iti natang! Natang! Gumatang kayon iti utongken parya alakok. Kapuros dagitoy. Natang! Trining, aglaklako ka pa'y lagayam iti natin dito palengke. Ay nawon mare. Isupay ati malakwak. Tani pa nagbabayad manen iti tuition dagiti koleyo nga anak ko. Ay na, nagagat ka unay. Malaksi, tagisosor ka iti natin. Aglako ka pa dito palengke. Kat, anyangay nga rod. Awan mat sabali anam na maek no saan asyak laeng. Ningay lakay mo nga min. Bay amon day jay. Apay, pudno ay ati damag ko. Anya ti damag mo. Ada ka nung babain na. Ay, yung palagip mo pa ilang mat mare. Ay, Diyak lang arod pampanunutan. ay, sorry. Ala, sige. Panawan kang taaglako ka pa itinateng. Sige nga rod mare. Natang! Gumatang kayo itinatang! Anay ko, una yan ay asakit isikat ko. Anay, lito lang kay. Ilutom man da ito'y sikat ko. Ay, adda pa panak, oh. Papa namanan aya. Di kamot lang matataon dito'y balay. Nabambanugak ang naglako iti palengke. Siyak pa'y laang matagluto iti pangrabyan tayo. Sana ka mga rabi, dito'y balay. Bakay, Tapay man ang. yak nga rog kayat, tapayaya. Uray da ito'y dapan ti sakak anarangrang yan. Nagsakit. Sapay diyak maawatan no nagatalwan no nasakit. Inakaw, makamukan dito'y balay.
Ay, anak ko, ay palubos mo ngagmay-may sa kang agtrabaho dito bangkagyaw. Ayan nila kay mo. Amuyo lang aruden asadot jay asawak tatang. Ay, saan ka mo't nga rin matulungan at tadyak ka ba ilanan tiyag bangkahan? Ay natatang, saanen ang masapul at tulungan dak? Kabailak ti manangdan iti kadwak nga agbangkan. Ay, madimet ano si kang amin tiyag trabaho? Ado, dagiti mayat amatangdanan tatang. Kumusta nga dagiti anak mo nga agis eskwela? Napasnek da nga agadal tatang. Hmm, Iso nga rod nga aggagatak nga agtrabaho. Tapno makalpas da iti panagadal da. ay katuan Ay, suntok ti mangipay kan kay tiyag nanayon na swerte iti panagbiag mo trine. Iso nga nanusam ida pagadalan. Nay, nagkapukan sa manen ang nagpafuts pa, bakla. Ay wen, nagpapukisakpay nga min. Isumot lagayam nga danadlaw ko abarukan ka. Bagay ko matlatoy barong hairstyle ko. Ay katun bagay mo. At dayamat saan mo abagay. Ay na, jakla kayat atulada ni training. Adi na amo nga si kaswan ti bagbagi na. Agtal na ka. Ha? Demon istoryaan ta iso day ta sumungan. Ay no? Ay, adamanan suso na alaba. Ken adan sa paigigpila na nakasupot. Ay mabit lang. Damagak man no anya day taawit na. Trinay! Anya dagi taawit mau. Natangdag ito'y nana. Ilakok ijay ili. Kat, day tangay igigpilam ang nakasupaut. Bulong ti parya da ito'y nana. Ilakok matlaan. Ay, kitam ti dapan na. Ay na nagdadaktil ti rangyad na. Wan nga raod, saan nga ta nasakit dagita? Ay sige, labsan kayo pa'y dito'y nanapasing. Kan Marilita. Ay sige, tapno makalako ka. Ay, Nangignan sa mati imbagak nana. Ken nagkapsut mati pa nangyara sa asko. man ano kumangay no nangag na. Pudno ma. Ay na, agsuswerte ak atalaga. Naibos manen adagos dagiti lakok anatan. Masapa ak tumanen amapan agpuros iti bunga dagiti nateng amulak inton bigat. Agurayak lang diti paradaan iti pagluganak ajip nga agawid. Ay na, kaya't ko kumamat ti gumatang iti baro at chinelas ko. Ngam, saan? Igatang tulaang dagiti anak ko iti libro na, kan pagbayad da iti boarding house. Ni matlakay ko day jay mangmangan ijay nangina a restaurant. Adda kasangsango na babae. Ay, aguray ka man ta si putak ida. Ay, aglemengak dito poste ti kuryente. Tapno sa andak a makita. Ay na, agsinsinubo da ijay babae akadwana. Ay, mapankun sa ida sugudanan. Inak ipungot-pungot day tagarang gandyang a babae. Nakitak ti asawa, kadwa na ti babae na. Agsinsinubo da iti restaurant. Sangitampay lang. Namin na daw nakastati na ramid na. May kamano na babae na na. Kaskalag dadamok. Kuna namat ngamin ide, ngay sardang nantag babae. Aglaklakay na babae ro ti asawam. Di kan magnamnamang agbalew. Ginargari siguro da iti babae. Imbag at nalapdak tirik na. Impungot-pungot ko kumakat. Anda ko mati magana mo may pungot-pungot mo. Ay, sakad mo hindi ti panagadal na giti anak mo tap na makalpas na. Mayam nga, agumati asawa nga babae. Apay, papanam na napasing. Mapanak man makitang dan kinitrineng. Agburas kami iti bunga ti mula na anatang. Nasapa pay. O may kakidi dito itagis istorya tapay. Ay sus,
Kababain mo't akin ni Trineng numaladawak ama pa nagtrabaho. Mano aya, iti itang dan na kada kayo. 350. Libre ti kanun kan merienda. 350 laeng? Kunak no limagasot? Ay sos, imbag lang nga igatang iti bagas. Ay no siya, dumawatak iti boyfriend ko nga da iti abroad. Wala akong problema sa bagas-bagas na yan. Bastante ang pera ko yun, no? Imbag nga rod ken katananam ay ti biyagmaw. Da kami nga'y kasapulan ngagtrabaho kamay, tapno agbyag kamay. Nay, kaslamot limlim tagda kita matam Trineng. Ay, kwanana. Napuyatak ngamin idirabi Apay, pakapuy-puyatam Ay, kwa. Awan matkit dinana. Apay nga agluwa kamutan. Kwanana. Ningamin lakay ko. Ay, wen amukon. Nilakay mau at damanan sa bali a babae na. Kasano nga umuyo, nana? Ay na, amin ang mapaspasamak dito'y lugar tayaw. Awan ti mailumang. Kasla asok nga gwaras. Kanayon nakmatlatan aluklok ko ni Orlan. Di la mauman ngagbababae. Ay na, no siyakla ang maisa Trineng. Jak maanusan ti kastang asawa. Addan sa aminin kan kwada. Babairaw, sadaw, manugal pay. Lumabasak pa'y, tata. Ay, wag! Ay, asino ka itayon? Ay na, nalipatan da kon. Siyak adi ni Lito. Ay, Stilita. Ti kumari ni Trining. Ay, siya kagayam da ita. Ayan ni Trining, tata. Napanayin tuludan na gitanak na iti abastuda. Iso siyak pa'y lang, ti pinagbantay na dito balay da. Apay, agpapaadal pa'y lang. Anusan na pagadalan na gitanak na Ay na, nagrigatan ti agpaadal ita apanawan. Ay, pangasawaan na kiti anak na numabalinin. Tapno adamang pakan kadakwada. Tapno saan da marigatan. At Rining, papanamanin, dumagas ka pa dito yung kantina at ag-istorya tayo. Ay na, jak masango. Ado ti aramida. Trabaho kala at trabaho, agpapabak ng kaunay. Agpapaadalak ngamin. Ay na, bayamo na kita anak mo. Iba ka mga asawa dakit di. Kastama da iti teenager dito lugar tayo. Di da pala nalpas iti panagadalda ng asawa dan. O, di saan yun na problema ang naganak nagiti kanenda uno anya pa dita. Isakad ko ti panagadalda, tanaanos da nga agadan. Marigrigatan kamot nga rod. Kita man, kas kalagtaw-tawan iti 61.3. Ay na, agan ano sakmare. Isardang mo ti agpa-eskwela. Tuladan na ka sexy. Mapantag pa parlor, Tapno makabiro ka iti pangisukatam kanila kay mo. Insukat na kang arodan di isukat mo matan. Jak sa kayatan ti lumabas di ta kantina, nana. Nay, tapay. Siyak mutlat na nakanayon ti pag-iistoryaan da. Ay katbaybay amlat ta ida. Daytoy langak ngamin ti pag-aangawan da. Bakit ak kanuuna yan nakitaan? Nilita ka nga may ti mahilig nga aguyaw. Naimbagkan ko na Tanapintas lata ti adda pa nagbiag na. Gaputa adda boyfriend na ijay abroad. Kat di na masapot ti agtrabaho. Iso aday tala makichis-chis Mr. Aramiden na. Wangarod na. Imbagkan ko na tamayat ti biag na. Ala, bayam kit di. Tainton agkita kamay, bagbaga akman. Saan na? Baybayan yun. Wan bagbaga tasardengan na kan nga uyawon. Masapol abagbagaan, tapno amuna tibiddot na. Nanapasita, kanayon ka man dita balay darang yan? Ay na, sumardeng kakit din amang uyaw kun kwa na. Apa isakit mo?
Saan mat? Ngam kaasi. Isulatan ti pagtutungtungan niyo. Ay na, pudnumat amin nga ibagbagami maipapankan kwa na. Wen, pudno no pudno. Ay. Ngam di yun la makita mo ti ado arigat na. Naynayunan nyo laeng no kasta nga uyawin nyo. Ay na, ibagayo kiti tagbugo iti saka na. Iso na ti dapan na iji nakirsang abato iji karayan. Tapno may ka di nagdadakal arangyad na. Ano ba yan? Anya lakit din. Nauyaw kayo launay. Pudno, uyawak mo't idi ni training. Ngam nakaamirisak. Iso nga ita, saan kon nga uyawan? Naimbangal daw mau nanapasita. Nay, kasla mabigbig ka. Ha? Saan naki din na may big bag? Nana. Laglagi pag nga road no asino ka. Ay, siyak ni Orlan. Di asawa ni Trini nga karuba yan. Ay wun gayam si ka ni Orlan. Ay pasensyakan, talaga asaan ka ang nabigbig. Malaw mo nagkaabaraw. Ay, saanin nana. Umay ko lang ko mabisitahan ni Trini. Ang awam mutin di sigo da balay mi dito. Nakarurot. Mutin dito nakatakdaran iti balay mi. Apay, di mo pa'y amaw. Ha? Ti anya, nana. Nabayagan nga wanda ditoy. Inalan dagiti anak na. Ha? Kasta ka day? Eh, manumag nga minatawanin na sa anak ka nagaw-away. Wan nga raw, katnay kimutong kapayan iti kastaunay. Kabarbarbas kapayan. Apay, anya tinapasamakan ka, Orlan. Awan, nana. Nayaw awanak, iti dalang ka. Naperdi, iti biyag ko, iti bisyaw, kun babae. Ay, kunakun ka. Sa dino ngayon, katantim makaranda trinay, nana. Ay na, dakkel ti balay da dita subdivision ni Jayle. Inalan dagiti anak na, tagmay may samot dito. Kan saan damot na palubusan nga aglako-lakaw, tapuro damotan profesional. Anak mi dagi jay, nana. Jakla nagbalin, responsable nga makadakwada. Kano doktor jay inauna nga anak yaw. Ha? Engineer mo jay may kadwa. Ay, una yan. Kan nurse mo jay burida. Ay na, nagmayat itan tibiyagda nga agina. Agpasya-pasyar langan tar aramidon ni Trineng. Isugayam day tati balay da training. Nagdakal. Oh, nakita mo. Kung naktumod kun ka, dakkel ti balay da. Ayan nga ni training ita. Kasangsangput dan sa naggapo ijay Spain. Nagpasyar da ijay. Aro? Nagmaya tibiyag da. Una, nagnamayan. Oray pa'y siguro inaldaw nga agpaputs pa. Mabalin lata. Ay na. Siyak ti malas ti biyag na. Nadisgrasya ti boyfriend ko ija abroad. Ket, ijayan api musay. Ay, day tangarod taditay ammutigasat tayaw. Anyamatan. Bakli talang arodan ti tao. Kastoy pa ilang tinagbalinagasat ko. Ay na. Agkakana ti problema tayo iti biyag. Ay, mbala gawid tan. Impakitaklaan kun ka, day tabalay da Trineng. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Kasta ka din, Nana. Wow, isungag sa ka na kainton bikat ha? Dagasin ka diti balayaw. Ay na, nagganasan ngay, Nana. Kat,
Manungay kano ti sweldo ni Kumari Bitang iti reels na. Ay na, nagsweldo ka no itinasurok a 50,000 ka. Kasta ka de? Ay, wow! Naglaing amin ni Kumari Bitang nga agaramid iti video nga ipos na iti reels na. Uwan nga raw, dayta ti may sa pagbilbilibak kan kwa na. Wen nga rod nana, ken maysa, ado nga min ti followers na. Iso nga ado met ti views na. Ala, dagasen nak nga rod dito'y nubigat nana. Mapanta makipangan iti lutwan ni Kumari Bitang. Mare, adaman sa ludsudak ka. Anya day tama re. Pudno ka day, nagsweldo ni Mari Betang iti Facebook? Ha? Iti reels na, Kumare. Wen, pudno. Napan kami nga rod idi Sabado iti balayda. Kadwak ni Nana Donang. Napan kami nakipangan iti inluto na. Anya? Di kay man la nagayab mo? Ay namare, kasano nga ayabanda ka. Ket napan kamot nakitangdan ijay ili. Saan ka de? Ay wan gaya man niya. Padasak sakit di mo ti agrils, Kumare. Ay katuan Kumare. Awan mat dakas na. Nasaya at ano kasta. Agrils kamot. Iti kasta. Adun tumot masweldom iti Facebook. Wan man nga agpaiso. Anya ti amaw. Amang ano dakdakkal to ti masweldo. Ngamno ni Kumari Bitang. Anya? Kapula ang nagsweldo ni Mari Bitang iti reels na. Kunamot lano asino nakabaknangan diti barangay nagsusuan. Ha? Uwan lakay, nagsweldo lang? Kasla tangad matan di kubra di tangad na. Nakachin up matan no masabat ka. Anya, kitsigod mo takas dyan ni Maribitang magna. Straight ti pannagnana. Ahaw, may sakamat. Kanunungan mo tayo siya babae? Aguray ka. No siyak tumat ti agrels. Dakdakkel to ati maswildok kunak tumat kan ka. Masigurado. Nga adun to pa iti followers ko. Ngam dayjay abitang. Bakit? Masigurado. Mas bilib kan to kanyak. Ngam iti dayjay abitang. Ne, si kamot gayam ti masabat ko, Kumare. Nagkapam ngay. Ay na. Nagapuak man ni Karayan, Kumare. Ha? Ni, badong at dagit na imat mo. Wen. Napan ko man binidyo ti bagik iti Karayan, Kumare. Isuman mo ti ipus ko iti Facebook reels ka. Anya? Wan, Kumare. Isu nga pa man ang makasangputak iti balay may. Iditak mo't adagos dagiti bidyok itay. Tapno isuman mo ti ipus ko. Talaga gayam nga ipapati mo ti agrils, Kumare. Ay na, sana all. Sana all at talaga, Kumare. Bakit? Itay ka pa'y nga ayaban amangan. Busy ka mo dito cellphone mo. Wan, busy ak. Ngam saan adjust dahito pagbisbisi ak lakay. Anya? Iditak na di video. Nga ipus ko iti Facebook ko. Apaw, nayay. Kaya't mo asawan, isaw, tinapan mo inaramid iti Karayan itay. Katuan, nagpintas nga ro dagiti videos ko. Kitaam. Nagpintas saan ka de? Iso ama sigurado nga ado ti mangbuya iti reels ko. Sigurado nga abutan ti million views. Anya? Si kamot gayam ti adda dito'y sirok ti mangga nagpigsa ti katawa na. Ay na. Ay, sige magaya man ang mayan. Ay na makapailag na ito impose ni Manang Rita iti Facebook. Ha? Apay, anya ti kunana aya. Ay na, may sapay la arils tinaipos na iti Facebook na. Ngamne? Imbaga na matan, adag iti kanumayat amang itad iti stars kan kuana. Ket mabalin kanong nga gisend. Anya? Ay, makapailag ka talaga. Kung saan lang aday jay tinakakatkatawa. Katkatawa active video nga in-post na. Ha? Taapay? Kita mo't namin
Madlaw, asaan pa anak sa gaysay. Basta insuot na latan ti dress na adaan. Isumot latan ti impost na. Anya mata ni Manang Rita? Ipadlaw na mat unay nga agbibisin. Ay, makapailag ni Rita. Ha? Apayan ako na yun ay tatatang. Nakita nga ron ti post na iti Facebook. Oh, masapol na pa yan nakamatan nga agsenti stars dagiti mang buya iti reels na. Ay nawan nga ron. Imbag kumamat na makaliwliwa jay reels na. Angam saan mat? Kasla pang horror mat. Anya, Katwa matatang. Pudot imbagak. Pang horror jay video ngay naramid na. Nay, kunak man nun nakisarita ka, kininanapidang amapan ka makiporos iti mula daan natang ita. Bakit? Wan, nakisarita aknam si madutak mutan. Anya, kitnapan mo kumaimbagaking kwa na. Tapno nang kita iti sa balay. Amo na. Ay, unay kamutin bakit? Awan lang aro din makukwarta mon. Maramid mo pa ilang matiag sadot-sadot. Ay na, uray sa anak nga agtrabaho. Uray sa anak amapan makitang tangdan iti kapudugutan. Adda kwartak nga uraya, dakdakkel pa'y Ha? Ada dua at tao ang nagsentistar kanya. Gapo iti impos ko iti Facebook ko a Rails. Amok ama na yunan tupay dayjay. Kayat mo asawin, mangnamnama kalatan iti istar nga isindaking ka? Kayat mo asawin, san kan nga agtrabaho? Katuan, numawidrok to amin dayjay. Dakkel mo't Apay, nibitang lang ay ati kabailan na ti agrils. If others can, why can't I? Anya laki din. Anya? Nay, si kamagam ti masabat ko kumaray. Naggapam ngay, narabyan kamay. Ay na, wan nga rod pare. Nagkapuak man ijay ayanda na napidang. Nagpuros kami iti mula daan natang. Saan kami kumaanarapyan no imay ni bakit mo? Nalpas pa'y mo't anak isarita nga umay. Ngamdi mo't imay. Uwin nga rod kumaray. Ay na, pasensya kayo na. Imbagak itay bigat, ang nakunana simadot ka na. Ay na pare, madlaw ko ngamin kini kumare. Kat kasla si madutin ang makitangdan. Idirinugyan na ti agpost iti reels na iti Facebook. Aywan maray, podnaw day tangay imbagam. Saan lang nga pan nakitangdan ti simadutan na. Simadot pa'y gidin nga mga rami iti trabaho na yaw nagtibalay. Ultimo pandangan, di na pa'y maipangananay iti karirilis na. Anya, ay una yan ni kumare. Saan kanulatan nga agtrabaho? Tanam na main na di sweldo na iti reels. Kan kastamot tayo nagiti star sinders na. Anya, Ay na, isugaya man dyan akong napalpalabas ni Manang Rita. Gaputa sa anan na makitang tangdan. wan, dayta tinakuna nila kay na. Apwang, una yan. Talaga sinigurado namat nga adda masweldo na iti reels na niya. Ay, wan nga rod. Kasla saan nga agpampanunot ako na. Ay na, saan akasla? Talaga asaan nga agpampanunot? Anya katamang namnamalatan iti reels? Iso asaan nga agtrabaho? Oh, nonsense. Anya ngay nga rod, no iso ti mindset na. No bagaan tayo, da tayo matidakas kan kwa na. Sigurado day ta, amu tayo matin ti ugali day jay. Di na kayat ti paisuro. No anya ti amuna, isulatan. Makita man o kwa? To see is to believe. naimbag ka pa'y Rita. Adda ka lang dito'y pala yung agtugtugaw. Ay wala tata. Sa anak nga mina ni agtrab-trabaho. Ngamen, dakdakkel pa iti swildwak iti reels ko. Ngam ti papan ko pan nakitangdan. Anya? Wan tata. Jakon kaya ti mapmapan iti kapudutan. Ngamen, jak kaya ti ngumiset. Dito yak laangan balay. O rayak laangan ti panagswildok iti reels. Ha?
Iso ano siyak tita kayaw. Agrills kayo langan. Dakdakkel pa ti kwarta amalayaw. Ngam ti panagapan nyo iti taltalon iti inal daw. Ay, nubilang man tapod no day tangay bagbagam. Ay, congrats ah. Ang no siya kamaysa. Nasaysaya at latangag trabaho ka. Di ka ko mamangnamnama iti day tanga star iti reels. Wano anya man day ta. Kasana no nagkibaltang ni Meta. Di awan maun Rita. Matay kanton anak nga. Kaputawan met kanam. Ha? Danga. Kat, kasano ngay kumare? Nag-boom ka din jay reels mo? Kat, kaano ka ngay mat ngagsweldo? Mabiitin mare. Di ka kadimadanagan. Adon ti star ko. Adon ati nagsen kanya. Kasta ka de, kita agman. Aday ta. Kita Anya? Aguuyong kansa na talaga, Rita. Ha? Apay anak ko ng maday ta. Saan ang nagkurri day ta kinasirib mo? Kasano nga istar nga ibagbagam mo? Istar mat nga sticker day ta ado nga insendakan ka. Saan mat apod no nga istar? Ha? Ipod no nga istar. Kastoy ne. Kita am day toy. Kasla kumakin ni Kumari Bitang. Example niya. Oh, daytoy ne. Martial law, sent 10 stars. Oh, kasta. Oh, kita am day ta star mo kat pasig nga sticker. Ha? Ma-withdraw nga ro day ta. Anya? Saan ang nagkurri ti kinasirib mo, Manang Rita? Ha? Di kunam, saan ka mamati iti imbaga ni Manang Mayan kan ka? Hoy, pudno day jay. Kasano ama-withdraw day ta star nga sticker? Kwa? Ay na, saan to pa na-monetize data account mo? Kasano ko maamasendan iti star ngay? Ay naman ang Rita, use your head. Anya? Kabayatan kung mati pa nagre-reels mo, inggidan mo tinag-work. Sana kit akas nga impamay sa matan, tinangnamnama iti stars. Kwa? Ano ba yan? Go home na. Ang mga numatayak itirlakan ka. O anya, mababayin ka kaday kadagiti tattao, bakal? Sardengan nakman si Karuel. Ang mga mailipak kung ka na ito yung cellphone ko. Alay, ilipak mo kanya, tapno awanan ti usaram nga agrels. Jak kayatan ti agrills. Jak kayatan na agpus iti anyaman iti Facebook. Nay, apay ngay, gaputan no upay kan. Sardengan nakmunak na eh. Oho, adaya mga mintigas ta. Saan nga agtrabaho? Tamang namnamalatan iti isinda nga star. Anya nga ita, napurnada. Imbis nga star, sticker matinaurnong mo, danga. Anya laki din na ya. Di nakpagpungtutan na eh. Sumardan kan, no di mo kahit makakita iti star no tungpaan ka. Anya, star nga lati ay isaw. Nay, si kamot gayam Rita. Itaman pa'y arimwar ka. Kunak man no ijay kalatan o nagtibalay yung agpupupaw. Ha? Kwa, nana? Apay, anya ti gagaram. Kwa, kinapudno na mababainak, nana. Naskan nga aramidak. Anyat kayat mo asawang? Numabalin ko makitang danak man ija ayan danana pidang. Amakipuros, no awan pa'y tinaalada kasukat ko. Anya, kunak man no dimon kayat ti makitangdan, tadakdakkel ti sweldom iti reels mo, ngay panpanakkel mo iti kastaunay. Saan, nana? Saan apudno dayjay? Saan mo't gayam apudno nga star jay na awat ko? Sticker laang mo't gayam. Anya? Nang namnama akla iti awan. Ay, namukla kumakas jay gayam. Intultuloy ko la kuman tinagtrabaho. Sa anak la kuman anang namnama iti star.
Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Minsan ket mapanunap tayo matita pobrehon ti kadakyalan ti problema iti pamilya, saan met kita nayon ti tinakurang ti kwarta ti pudno imang dadayaw iti bayan. Adda tiyang pumati mas nakaroket ti kinataman, ti saan ti panagresponsable, ti panakasulisog iti sabali, wano ti pananamanga adda nalakai dalan tapno kumita. Kit kadagiti talo ipakasalitaan, may sa ti at subli-subli sa lukson, no sumangpet ti lidat, aburay kakatina sa bali ti mangisalakan kenta, wano si mismo ti adaramid iti kasapulantak no makabangon, iti umuna ipakasalitaan, nilina ti may sa ibabay isaan laing naagseg sa gaba iti kinakurang ti kwarta, no dikit kasla iso pay ti agbabaon iti amin responsibilidad ti pamilya. Kabayatan imadama ti klase ken eksamenda, ada awat ken mensahe, kasapulan na isumubat. Saan simpleng paumusta ti rason? Kasapulan dati tulong. Awan ti gatas ti ubing, awan ti undas ipanggastos, ken ulay ti panaglabaket agbalinan iwagas takno anda baset itulong imaalata. Gapuna, uli ang dapat dadala nilinak yan bukod na ipaglibbaynan, masakol pay makipaglabaken at dawat iti tulong kadagiti pakababian, dito'y pay laingkit makita tayon ti kanglunaan i problema. Saan laing inilina ti mariglidatan? Adamet asawa na ni Jack. Nam iti panagtungtong dati kakabatian, ti kanayon isa lutsod kit tas laawan ti naimbag isumbat, anyan na iti aramidan ni Jack. Api na awan trabaho na. Api na ti asawa na, inagadalken at sagsada na pa iti panaganak, ti tas la kanayon na agsapol iti pangbastos. Ada dagiti mangipagbaga mabalin ko mga trabaho ni Jack iti construction, at pintero, at mekaniko, wano sa bali trabaho mabalin na. Niyang tunggal ada maibagay trabaho, ada metrason no apay saan itayawan no saan itaya. Nasakit tano ti bukot na para iti construction. Saan tano maamo ti carpentry? Saan met na nalaing iti mechanic? Saan pay naamamo ti panagmaneho no kitaan tayo data, ti problema ket saan ti basta kinaawan ti oportunidad. Mabalin ni pudno nga naridyat ti at bilok iti trabaho. Mabalin nat pudno nga adda limitason ti may say tao. Niyan no tunggal posibilidad ket ada dapos rason imang sagdeng, tasla at balin ti rason ipaplaminan iti saan ipanagpadas. Kiti tikas tay tasasaan, saan iti asawa laing tiat sa gaba. Nagiti anak ti umuna makarit na iti resulta. No awan ti datas, no awan ti bagas, no kasapulan pay na dumawat iti makan, saan data, simpleng problema ti budget. Resulta data ti sistema ti pamilya isaan balance, imangteg iti ada panakasakit ket ti saan panagbaybayan ni Lina. Saan na agsateng iti panadadan? Saan net na agibas iti responsibilidad na iti anak? Makipaglaba, dumawat iti tulong, sumagmamano itiempo ket makikinam iti makan imated ti kakabatian, kit kasla piliten na ipagtalinaeden amin niya saan marba. Dagiti kakabatian na ket saan met ibulsek iti tasasaan. Mangited da iti batas. Adda makan may paawid para katagiti ubing. Adda mangibagbagla na usaran ti washing machine tapno saan unay imabanog. Adda mangbayat iti health insurance na. Dito'y kit na patay at detalye, naputa ipapakita na nga adda support system ni Lina. Nyan iti sabali ibangyan, no kanayon iti kakabatian ti mangsalakmib iti pamilya iti tunggal kakurang, mabalin met na saan imarit na ti tao masapon na ibaliwan ti aramid na. Ket dito'y napatay ti liaksan tayo ken Jack. Nanakaitututan ti tao itasla sa to. Niyang ti mas naunay ti problema ket ti panakaawat na iti papel na iti pamilya. Saan itasapulan na iso ti ang trabaho iti kaninaan trabaho? Saan itasapulan na iso ti mangted iti amin? Niyag masapol makita iti aramid niya agpadas. Tano ti asawa mo ti nadadal, agbokel, at naba, dumawdawat iti tulong, mga sitaso kadagiti anak, kit si tamket abul ulay lain no anya ti sumangpet, dita ti makapukaw iti respeto iti relasyon. Ti tulong kit saan it problema. Ti panagbalin i permanente na awan ambag, iso ti problema, dapo iti panagdanagdagiti pakababian, at dapit yan po mamapandakitaan iti balay dali na tapno maamuan no anya talaga ti mapaspasama. Saan i basta chismis ti kayatda. Kaya't da makita ti tasasaan dagiti apok daken no kasano ti panagbiet ti pamilya.
Ket no ti pamilya ket mapasamak iti punto itdatiti sa bali ket masapul pay na agsirit wano agbisita gapo iti panagtanan, larong asaanan ibaset ti problema, iti ududina. Nilina mismo ti mangipakita nga saanan, itayat na nga isula tati ang babaon iti amin. Inawat na ti tulong iti health insurance, ngam imbaga na met ti plano na, itultuloy na ti panagdadal. Dito iti may sakatiti tapigsaan iparte ti istorya. Saan itayat nilina na agbalin permanente dumawtawa. Titayat na ket makalpas iti adal tapno adda mas nasaya at masakbayan daken dati ti anak na. Adda panangawat na nga tiridat itakyat mabalin isaan na agnanayon no adda plano ken panagtutuloy, diyan ulay tasta, ni jacket tasla at tultuloy pay laing iti dati na ubali na. Adda petian ko nga ayaban na nilina tapno agluto gapo tamapisin. Dito ay pinapatay ket saan iti panagluto mismo. Pinapatay ket ti taning ken ti atitsog. No ti may sa itao ket nabanog, adda responsibilidad iti adal, adda problema iti kwarta. Kin isupay ti agsitaso kadagiti ubin, ti simpleng agluto ka, mabisinap, ket mabalin itaslasaan mo mamakita ti amin isakripisan na. Ket dito ay nagsaw nilina iti napatay ilinya, nalpasan ti panagbalin na i-market. Saan tayo itasakulan ti pagbalinan data mas dramatic niyan ti source. Saan met itasakulan ito na nalpas labos ti dalasandan diyan ti klaro ket adda limitason ti anos nilina. Adda punto iti pananawat ket saanan i-virtue no isu mismo ti mangipalubos na agtultuloy ti saan inaimbag sistema. Ti panaganad iti pamilya ket saan itasakulan iti may salain ti kanayon ti mang sakripiso, kabayatan iti may sakit abur ulay, ti lekson dito'y ket saan laing na at trabaho ka. Ti mas dakdakel ang mensahe ket ti responsibilidad ket saan mapilitan laing no adda mang pupunto. Masapuli manggapo iti tao mismo. Tauri adu ti mangted iti bagas, mangbayat iti insurance, wano mangipaay iti makan, no awan ti panagbalyo iti ugali, agsug nila tati problema. Ket no adda may sa na iti pamilya, ikanayon imang salaknit iti amin, mabalin inapig sa isuna, niyang saan, itayat na isawan na awan ti limitason na, iti maitadwa ipakasaritaan, sa balinet ti po matilidat. Diyan isumet laing ti tema ti responsibilidad. Nitlining tiyak may sa ibabay saan, imabuting iti trabaho. At mula, at puros iti mula, at lako iti natang iti palengke, ken uri na banog ket kasakulan pay na agluto iti balay. Ti kwarta ka maala na ket saan para iti loho. Adda tuisan dati ti anak. Adda libro. Adda boarding house ibayatan. Adda panggastos iti inaw-tao. Ket tungdal piso nga maala na iti panaglako ket adda lapos ipangget. Adda iti tao iti adlawlaw na itaslasaan makaawat no apay na ang pagpakabanog ni climbing. Adda mangibata na masapul tay banga itultuloy dati anak ti panagdadal kasta met tiridan. Adda pay mangisuhestyon na mabalin kumaisaanan niya at dalawa at asawa lenjen no dumakelda. Nang nitraining saan itas tati panunot na. Isu ti mismo makalit na ti kapigsa ti panagtrabaho, isu met ti makaamo no apay itasakulan na adda sa bali mapandagi ti anak na. Dita tinapintas contrast iti istorya. Adda dua iwabes ti panangawat iti rida. Maysa, kunain niya naridat ti biyag, isu nga awan tayon maaramin. Ti maysa, kunain na naridat ti biyag, isu nga masapul mga ramid tayo iti paraan. Nitsmaning ket adda iti may tatua. Saan ni sigurado ti resulta? Saan ni sigurado nga amin na sakitiso ket mapadasan ti tungguna? Ngam adda ti kontrol na, ipanagtutuloy imang isuro patagiti anak nakyan ti panagtrabaho, ngam iti tumbal pigsa ni climbing, at damet litet na saan makontrol. Ti asawa na ni Orlan, ket saan laing problema iti trabaho. Adda dagiti balitaken suspect sa maipangget iti panagbababae na. Ket adda tiyan po mamakita ni Tlaning ti asawa na nga adda kadwa na ibabay iti may say na nina di restaurant. Diti talaga ti mapukaw ti balance ti may say tao. Tano dakdakel ti panagpakabanog mo tapno adda pang tuison dagiti anak, tapno adda libro, tapno adda makan, ket ti asawa mo ket makita mo nga adaramat iti tiempo ken kwarta iti sabali ibabay, saan laing data betrayal iti relasyon. Kasla pa nang ipakaasi iti amin sakripiso mo, diyan tinapansin ditoy, saan na imuna ni Tlining na binaybayan amin dapo iti punto. Saan na isuti nagpaay iti istorya puro pa nang ibales. Agsubli lata iti trabaho. Agsubli lata iti paglaklako. Agsubli lata iti pagdadalan dagiti anak. Saan ita po taawan likna na, no dikit ga po taadda prioridad nga saan nakayat mapupao.
Ket data ti may sa iba nag imabalin tayo reaksyonan, maminsan, ti kinatigsakit saan ti makita iti pagsisinubatan. Makita iti kinaunos ti tao kalpasan ti panakatadayaw tinamnamana, no ada asawa imang lipot, awan lason ikunain nga masakol kanayon na aganos. Nyam iti istorya ni Twining, ti inaramid na ket saan ipananipakita nga okay ti naaramid ni Orlan. Ti inaramid na ket saan na nga impalubos na ti kamali ni Orlan ti mangikedeng iti masakbayan da iti anak na. Nagtrabaho lata. Nagbayad lata. Nadadal lata da iti anak na, hit talpasan da iti tawan, dito'y umayti tatakelan i-result ti istorya. Ni Orlan, itas lang nabayad yan nga saan ipaset ti panaglabas ti inaldaw ibigat ni Twining, nagsubli ken nakita na tilubong inapundar ni Twining ken da iti anak na. Ibalay na makita na ket saanan simpo, balay ti may sa ibabay na adlako itinatang iti palengke. Dakel ken nasaya aten ti kasasaan ti pamilya. Nagiti anak nakalpasda. Ti inauna doktor. Isabali engineer. Adam nurse. Nagiti ubing dati napagastusan iti libro ken boarding house, nagbalinda iti professionals, dito iti parte saan, kasapulan iti sobrang drama, daputa ti realidad mismo pinapigsa. Tumbal na tangain lako ni Twining, tumbal aldaw na nagpulos iti mula, tumbal tiempo nga nasakit ti sa kanandem nagtrabaho lata. Ket ada resulta i mabalin i makita kalpasan da ititawan. Saan na overnight? Saan na milako? Saan na nalaka? Niyan na botel ti lang ay wano panaglang ay ti pamilya iti baset-baset sakripiso, ni Orlan net iti maawatan na ti pasasaad ni Twining, ada imbagda na iti bed nakyat na perdita po iti babae. Saan tayo haaramiden sigurado no kasano amin tiritna na iti data italito? Mabalin inagbabawi. Mabalin maawatan na laing ti na itakken ko ana. Ndiyan ti klaro tet at pada inagdapo ti dua iti may sa i pamilya, nem nagdumati nagbanagan da iti pilitan ni Twining, pinili na ti sakripiso, trabaho ken edukasyon da iti anak. Ni Orlan, agda da iti pilina na iturong ken ko ana iti sa balik direksyon. Kit iti nagkita manan da iti resulta, saanan imabalin na isubli ti tiempo. Napigsa data eleksyon para kada iti nadanak. Ti gastos iti edukasyon ket mabalin itas laawan patindana. Tuisan nita, libro inton bigat, boarding house manan, pamasahe, makan, ken adupay. Ket no basit ti income, ada talaga sumangtet en momento nga saludsuden mo no kayak mo pay na itutuloy. Niyan iti istorya ni Twining, datiti bayad nga paslapa bidat iti nagbalin ti pundasyon ti naimbag ibiyad datiti anak na. Ken at dapay sa bali na pakig ipunto, saan itasapulan niya akbalin ti professional ti tunggal anak tapno maibilang na nagbaligi ti may say naganak. Nandito'y isu ti resulta ti istorya. Ti importante ket ni Twining ket saan nangain sa atin ti posibilidad datiti anak na dakulaing kanaridat ti presenteta. Inawak na tirigat iti at na matapno saan na agbalin ti permanenteng limitasyon ti masakbayan, no ti umuna ipakasaritaan ket maipanggap iti asawa saan na agturong iti responsibilidad. Ken ti maitadwa ket maipanggap iti babae, nagtrabaho unay anda pa napalipot, ti maitatlo ket taslamas nakakakatawa iti lugi. Nyan no panunutan, adamet na patig kay pabala. Maipanggap dito'y iti nalakai panamnama iti porta iti social media, nang lugi amin iti ad na mabitbit inagsweldo iti Facebook meals. Naibada inibitan ket nakaawat iti nasulok 50 mil. Daputan na lain adaramid iti video ken adu followers ken views na, dapos inatbalin data ipagwadan dagiti takao iti adlawlaw. Natsulo metlang. No adda ka iliyam imakita mo nga kumita iti content, mapanunap mo met, no kaya na, apay saan kumet itaya. Kit dito'y simet nilita. Nang lugi na ateramid ken nag-post iti reels. Nag-video iti bagina. Nagpili iti isor. Napanunok na nga no mapintas ti video ken aduti manbuya, mabalin met dumakel ti income na. Saan met imaditi panapadas. Awan ti problema iti panagsusulo iti baro iwaglas ti income. Ti problema ket iditi panamnama iti social media ket nang lugi, sumupat iti actual trabaho, sakbay pay na amo na no ada talaga income na, dagiti kakabagyan ken kakailian na ket mapansin itas la sumagsatok ni Rita. Imbes mapan makipuros iti mula at alain iti balay. Imbes na at trabaho iti init at meals kanulaing tatakel pay ti masweldo. No pagsalitaan dati trabaho, ti sungbat naket kaslaawanan ti danan nga agpakapudot iti talon taadda naman ti stars na iti Facebook, dito'y makita ti delikato iparte ti easy money mindset. Saan na agmiyaws ti problema?
Saan met i-create ti problema? Ti problema ket no ipalubos mo mati income, saan mo pay maawatan ti pagbanadan ti decision mo? Ti income ket masapo ma-confirm. Masapon na amo mo no monetize ti account, no anya ti requirements, no anya ti bio plannings, ken no mabalin niya ma-withdraw. Saan, daputa adda numero, stikan, ikun, bueno at iti reactions ket automatic na adda kwarta, nilita, napno iti excitement. Adda nakita na ida iti viewers bueno pakilala ket, at send stars. Dapu data, lalo ipinati na nga adda income na. Napanunot na nga no ma-withdraw amin, nakel ti maala. Kit kasla tito'y nanlugi ti panagpanaktel. Ti trabaho iti mulaket tas labasetan. Ti panagputot iti init kit kasla saanan itasakulan. Taapay na at pakabanutan no mabalinta kanunga at tugaw, at video, ken umay ti stars. Niyam ada dito inakakatawa iti gawas nem napatek ti mensahe. Ipititaan ti sabali ti cellphone ken account ti Rita, dinamagdano anya daditi stars na ipagpanaktel na. Kit idinagset, saan dayang bio-monetized Facebook stores na mabalin i-withdraw. Dagiti makita na ket stickers line. Kit ti account na, saan pay i-monetized, ti reaction dagiti takabagyan kit natural. Kasano nga nagdesisyon ni Rita nga sumarding iti trabaho sakbay pay na amo na no ti makita na ket real income. Kasano nga pinatina i-mabalin na ma-withdraw dagiti stikan. Kit ni Rita mismo, itinaawatan na ti tamali na bain. Ti pinakaruha parte ket saan line iti saan na nakaawat iti kwarta. Ti pinakalo ket ti panagpanakyan na kadagiti tatao sakbay na amo na ti pudno, diyan iti daytoy ipakasalitaan, at damet na imbat ibanda. Saan na intultuloy ni Rita ti panangdepensa iti kamali na atinda iti patinda. Idi maawatan na nga saan itas ti system, na bain, when, niyang naawatan na net imbes na pilitan na adalata ti kwarta, pinanunok namanan ti trabaho na. Dinamag na no mabalin niya makitatuamanan iti panagpuros iti mula. Dito iti moment niya mabalin tayo ikunaen na mas napatigndem ti panakabain ti tao ti kabailan na naagsubli iti realidad, awan ti madi iti panagmails. Awan ti madi iti panagdalamig iti content. No talaga i-monetize ken at the income, mabalin data makatulong iti pamilya. Niyan ti istorya ni Rita ket mangipakita nga saan mabalin iti panamnamati mangsukat iti impormasyon. Masapul maamuan no anya ti pudno. Kasano ti monetization. Anya ti bio plannings. Anya ti mabalin mawidlaw. Ken sakbay ibaybayan ti trabaho sigurado, masapul sigurado met ti patalaan ti baro income. Ket no itunet tayo dagiti talo ipakasalitaan, saan dai may sa ipamilya, saan met may sa ti problemata. Niyam adda may sa ilinya mangising dalok tatakuata. Tibay kit at dumano anya ti aramidan iti responsibilidad ni Jack, tunggal at damaten ti posibilidad ti trabaho, at danason imang litli. Ti resulta, nilinaten dagiti takabagyan ti agbabaon iti responsibilidad. Nitlining, uli at ti nason takno agsateng, nagtrabaho lataken pinagtalinaed na ti edukasyon dagiti anak. Ti resulta, talpasan dagiti tawan, nakita ti bunga ti sakripisya na. Nirita, nakita ti posibilidad tinalakai ko artaket dabos ipinanunot na mabalin ibaybayan ti dati trabaho. Ti resulta, nabain ipinaamuan na stickers line dagiti ipagpanaktel na. Niyang tinaimbag, nagbalin data eleksyon kian nagsubli isu na iti trabaho, isu masaan, ti kinaawan ti kwarta line ti pagsukatan ti panaglangay. Adda tao ha base ti income diyan nalaing mangitulong iti pamilya. Adda tao nga adda oportunidad niyan dapo iti kinataman saan imausan. Adda tao nga at pakabanog iti tawan ken tawan takno makalpas na iti anak. Adda met tao nga at namnama iti overnight kay panagbaligi tapulaing iti nakita iti social media. Iti tasa nilina, ti masapol ket saan line itulong ibadas, gatas, makanwano insulans. Ti masapol ket pabababo iti panakaawat ti asawa na iti paglibbenan. Iti tasa nitlining, ti trabaho kian panagtultuloy tinagbalin, tulay takno makalpas na iti anak na. Iti tasa ni Rita, ti panakaamo iti pudno ti nangisalakan ken ko anang manipod iti ad-ada pay ipanakabain ken panakapukaw ti panggastos. Ket mabalin iti to iti kanglunaan, ipakalaan tayo iti talo drama. Saan ni amin problema ket masulbaran iti may sangaal daw, niyang tumbal daw ada desisyon, mabalin imang palala wenno mang pasaya iti tasasaan. No awan trabaho, mabalin imang padas iti taya. No adda pa nakalipo, mabalin isaan na ipalubos na isu ti mangdadael iti masakbayan dati ti anak.
No adda baro i oportunidad iti internet, mabalin niya atalan sakbay na ipan ti amin ti panamnama, ti panagbiat ket saan, itas lastika i makita mo iti screen. Saan met itas lang may sa sweldo i mapapanakyan na awan panagpagas. Mas masansan, ti panagnang ay ket mabutel iti paulit-ulit e trabaho isaan i makita dati ti sabali. Tas iti panaglaban nili na takno adda baset itulong. Tas iti panaglako ni planning iti natang takno adda tuisan. Tas iti panagsubli ni dita iti mo nakalpasan ti panakaawat na masaan dayan real income ti pinanunok na. Kit kada iti amin, declining ti mang ipakita iti pinakabasit ti milaglon diyan pinakatakkel, guma, ti tawen ken tawen ti panagtutuloy. Awan shortcut. Awan overnight. Niyam adda resulta. Nilinan met, mangipakita nga ti anus ket adda limitasyon, kinti panagbalin ti na inbag na asawa ket saan, itayat na isawen na awan kakarbenan ti mangibata nga, saanan. Nirita, mangipakita nga no agtamalita, saan imasapul na agtultuloy ka iti tamalitak no laing saan tamabain. Mabaling tanga at subli, at alamid manan, ken manglugi manan manipod iti pudno, iti kamaudyanan, ti pamilya, trabaho ken panaglang ay ket awan ti kasiguratuan. Niyam adda may sa ibanan in maawatan tayo, ti taong agtultuloy imang pili iti responsibilidad ket adda tiksansan na nga adda makita ibunga inton mauti. Ti tao met ikanayon imang liklik at namnama iti sorko, bano mangipasa iti patlagbaynan iti sabali, mabalin i makalibas iti lidat ita, niyam tinasulta sumangtetlata. Kit siguro data ti pinaka-importante sa lugsod i maibati tada tayo, no adda ridlat iti biyan, anya ti aramiten tayo. Mangbilok tayo kati iti rason takno saan na agtignay, bano mangbilok tayo iti paraan ulay basit laing. Ta iti panaglabas ti tawan, saan laing iti naridat kinapasamak ti laglagiten tayo. Ti masagtalinad ket no kasano tayo nagsubat iti di tayo bigla.